Dhyana shloka, next one. Aryameva vibhavayan. Okay, that's fine. Yeah. Bharati, you can tell the Dhyana shloka. You can tell the Dhyana shloka, ma. आद्यामेव विभावयन् मनसि यः पादारविन्दं पुरः पश्यन्नारभते स्तुतिं स नियतं लब्ध्वा कटाक्षच्छविम् कामाक्ष्याः मृदुलस्मितां शुलहरी ज्योत्स्नावयस्यान्विताम् आरोहत्यपवर्गसौधवलभीम् आनन्दवीचीमयीम् Srividya, are you there? I don't know. No, I don't. Huh? Okay. Okay. Bharati, you can continue reading the shlokas. Let us see. महिम्नः पन्थानं मदनपरिपन्थिः प्रणयिनि प्रभुर्निर्णेतुं ते भवति यतमानोऽपि कतमः तथापि श्रीकाञ्ची विहृतिरसिके कोऽपि मनसः विपाकस्त्वत्पादस्तुतिविधिषु जल्पाकयति माम्. Continue. Next shloka. We'll just revise the 5 shlokas, then move on to the new shloka. गलग्राही पौरन्दरपुरवनी पल्लवरुचाम् धृतप्राथम्यानाम् अरुणमहसाम् आदिमगुरुः Bharati. बन्धूकस्तबकसह युद्ध्वा दिशि दिशि प्रसर्पन् कामाक्ष्याः चरणकिरणानामरुणिमा. After they put the slide, you can continue. Bharati, after they change the slide, you can tell the shloka. We'll wait. Okay, next shloka. मरालीनां यानाभ्यसनकलनामूलगुरवे दरिद्राणां त्राणं व्यतिकरसुरोद्यानतरवे तमस्काण्डप्रौढिप्रकटनतिरस्कारपटवे जनोऽयं कामाक्ष्याः चरणनलिनाय स्पृहयते. Next. वहन्ती सैन्दूरीं सरणिमवनं रामरपुरी पुरन्ध्री सीमन्ते कविकमलबालार्कसुषमा त्रयी सीमन्तिन्यास्तनतटनिचोलारुणपटी विभान्ति कामाक्ष्याः पदनलिनकान्तिर्विजयते. Next. प्रणम्रीभूतस्य प्रणयकलहत्रस्तमनसः स्मरारातेश्चूडावियति गृहमेधीः मकरः ययोः सान्ध्यां कान्तिं वहति सुषमाभिश्चरणयोः तयोर्मे कामाक्ष्याः हृदयमपतन्द्रं विहरता. Okay, fine. We'll move on to the next new shloka. Bharati, you can repeat now. 6th shloka. ययोः पीठायन्ते
पीठायन्ते ययोः पीठायन्ते ययोः पीठायन्ते ययोः पीठायन्ते विबुध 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 मुकुटीनाम् मुकुटीनां मुकुटीनां पटलिकाः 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 विबुध मुकुटीनाम् पटलिकाः विबुधमुकुटीनां पटलिकाः विबुधमुकुटीनां पटलिकाः ययोः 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 सौधायन्ते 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 स्वयं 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 उदयभाजः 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 भणितयः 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 ययोः सौधायन्ते ययोः सौधायन्ते ययोः सौधायन्ते स्वयमुदयभाजो भणितयः स्वयमुदयभाजो भणितयः स्वयमुदयभाजो भणितयः ययोः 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 दासायन्ते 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 ययोर्दासायन्ते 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 सरसिज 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 भव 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 वाद्याः आद्याः आद्याः चरणयोः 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 सरसिज भव सरसिज भव सरसिज भव आद्याश्चरणयोः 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 सरसिज भवाद्याश्चरणयोः सरसिज भवाद्याश्चरणयोः सरसिज भवाद्याश्चरणयोः ययोर्दासायन्ते सरसिज भवाद्याश्चरणयोः ययोर्दासायन्ते सरसिज भवाद्याश्चरणयोः ययोर्दासायन्ते सरसिज भवाद्याश्चरणयोः तयोः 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 मे मे कामाक्ष्याः कामाक्ष्याः कामाक्ष्याः
तयोर्मे कामाक्ष्याः तयोर्मे कामाक्ष्याः तयोर्मे कामाक्ष्याः दिनमनु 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 वरीवर्तु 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 हृदयम् हृदयं हृदयं दिनमनु वरीवर्तु हृदयम् दिनमनुवरीवर्तु हृदयं दिनमनुवरीवर्तु हृदयम् तयोर्मे कामाक्ष्याः दिनमनु तयोर्मे कामाक्ष्याः तयोर्मे कामाक्ष्याः दिनमनुवरीवर्तु हृदयम् दिनमनुवरीवर्तु हृदयम् दिनमनुवरीवर्तु हृदयम् Okay, you can tell the shloka, recite the full shloka. ययोः पीठायन्ते विबुधमुकुटीनां पटलिकाः ययोः सौधायन्ते स्वयमुदयभाजो भणितयः ययोर्दास्तायन्ते सरसिजभवाद्याश्चरणयोः तयोर्मे कामाक्ष्याः दिनमनुवरीवर्तु हृदयम् Okay, I think we can move on to the next shloka, 7th shloka. In all the shlokas, the Mukha Kavi is comparing her pada to lotus, or how. One minute, hold on the line. Sorry for the disturbance. Okay. Actually, if you go through the meanings twice or thrice, then you can imagine her pada according to Mukha Kavi's imagination, how he is comparing her pada to lotus, or it's doing penance in some other shloka. So slightly look over the meanings also in some places where it is very exciting. Okay. Okay. This shloka. Okay, I'll teach the shloka first. Okay. Nayanti. Bharati, you can repeat. नयन्ति नयन्ति Sankocham. सङ्कोचं सङ्कोचं Sarasijarucham. सरसिजरुचं सरसिजरुचं Dikparisare. दिक्परिसरे दिक्परिसरे Nayanti sankocham. नयन्ति सङ्कोचं नयन्ति सङ्कोचं Sarasijarucham dikparisare. सरसि
1 minute. सरसिजरुचन्दिक् परिसरे सरसिजरुचन्दिक् परिसरे सरसिजरुचन्दिक् परिसरे नयन्ती सङ्कोचम् सरसिजरुचन्दिक् परिसरे नयन्ती सङ्कोचं सरसिजरुचन्दिक् परिसरे नयन्ती सङ्कोचं सरसिजरुचन्दिक् परिसरे सृजन्ती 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 लौहित्यम् लौहित्यं लौहित्यं सृजन्ती लौहित्यम् सृजन्ती लौहित्यं सृजन्ती लौहित्यं नख किरण नखकिरण नखकिरण चन्द्रार्ध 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 खचिता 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 नख किरण चन्द्रार्ध खचिता नखकिरण चन्द्रार्ध खचिता नखकिरण चन्द्रार्ध खचिता सृजन्ती लौहित्यम् नख किरण चन्द्रार्ध खचिता सृजन्ती लौहित्यं नखकिरण चन्द्रार्ध खचिता सृजन्ती लौहित्यं नखकिरण चन्द्रार्ध खचिता कवीन्द्राणाम् कवीन्द्राणां कवीन्द्राणां हृत्कैरव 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 विकसन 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 उद्योगजननी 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 कवीन्द्राणां हृत्कैरव विकसनोद्योगजननी कवीन्द्राणां हृत्कैरव विकसनोद्योगजननी कवीन्द्राणां हृत्कैरव विकसनोद्योगजननी स्फुरन्ती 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 कामाक्ष्याः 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 स्फुरन्ती कामाक्ष्याः स्फुरन्ती कामाक्ष्याः स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचि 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 सन्ध्या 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 जयते विजयते विजयते चरणरुचि सन्ध्या विजयते चरणरुचि सन्ध्या विजयते चरणरुचि सन्ध्या विजयते
स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते. You can read this shloka, recite this shloka. नयन्ती सङ्कोचं सरसिजरुचं दिक्परिसरे सृजन्ती लौहित्यं नखकिरणचन्द्रार्धखचिता कवीन्द्राणां हृत्कैरवविकसनोद्योगजननी स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते. Okay, good. Srividya, you can repeat the same shloka. नयन्ती सङ्कोचं सरसिजरुचं दिक्परिसरे सृजन्ती लौहित्यं नखकिरणचन्द्रार्धखचिता कवीन्द्राणां हृत्कैरवविकसनोद्योगजननी स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते. In this, the radiance of the feet of Kamakshi, what is it doing? That's what the Kavi is telling. It is like the twilight radiance which causes the poets' hearts, which are like lily, Hrit Kairava. Vikasana Udyoga Janani, Kavindranam Hrit Kairava. The poets' hearts are like lily flower, which are made to blossom. The Pada, Charana Ibala, Charana Ruchi Sandhya. Charana's radiance is compared to the twilight radiance. Okay. Just overlook of the meaning. Okay. Okay, we'll move on to the next shloka. Srividya, you can repeat. 8th shloka. Okay. Viravaihi विरावैः विरावैः Manjiraihi माञ्जीरैः माञ्जीरैः Viravairmanjiraihi विरावैर्माञ्जीरैः विरावैर्माञ्जीरैः Kimapi किमपि किमपि Kathayantiva कथयन्तीव कथयन्तीव Madhuram मधुरं मधुरं Kimapi Kathayantiva Madhuram किमपि कथयन्तीव मधुरं किमपि कथयन्तीव मधुरम् Viravairmanjiraihi Kimapi Kathayantiva Madhuram विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्तीव मधुरम् विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्तीव मधुरम् Purastat पुरस्तात् पुरस्तात् Anamre आनम्रे आनम्रे Purastat
पुरस्तादानम्रे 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 पुरविजयिनी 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 स्मेरवदने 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 पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने Repeat again. पुरस्तादानम्रे पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने. Are you not feeling well, Sri Vidya? Cough? No, you keep it. It's better? Yeah. Fine, okay. Vayasya Vayasya eva eva praudha praudha Vayasya eva na iva Vayasya. Repeat. Vayasya Iva iva Vayasyeva praudha Vayasyeva praudha Shithilayati Shithilayati ya prema kalaha prema kalaha Shithilayati ya prema kalaha शिथिलयति या प्रेमकलह प्ररोहम् कामाक्ष्याः प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते चरणयुगली सा विजयते वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते वयस्येव प्रौढा वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या
प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते. Okay, this Bharati can recite now. Okay, recite the shloka. Shloka. विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्तीव मधुरम् पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलहप्ररोहम् कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते. Okay. The same shloka you can repeat again, Srividya. I think only 2 panelists are there, right? Okay. Srividya, you repeat the same shloka. We'll move on to the next shloka. विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्ति मम धुरम् पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते. Repeat third and fourth line again. विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्ति मम धुरम् पुरस्तादानम्रे पुरविजयिनि स्मेरवदने वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते. Okay. In this shloka, Manjiraihi Viravaihi, the jingling anklets in the feet has been described. Okay, how its sound is, its sounds effects. Okay, with Shiva. Let that feet shine resplendently. That's what is overall meaning of this shloka. In detail, you can read it later so that you can enjoy the how Mukhakavi is enjoying the feet of feet of Kamakshi. The same way we can try to enjoy. That's it. Okay. Telling each and every we have to tell the shloka, imagining her pada always. This is the Padaravinda Shatakam in each and every shloka. The Kamakshaha, Charana Kamakshaha, Pada, that has been referred. Okay, so almost 90% of the shloka will be having the Kamakshaha Charana. So we should imagine her Pada, then tell the shloka. Then we can feel that excitement. Okay. Okay. Next shloka. Move on to the next shloka. Superva. Strilola. Alaka. Parichitam. Supervastrilola.
अलकपरिचितम् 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 षट्पदकुलैः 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 सुपर्वस्त्रीलोलालकपरिचितम् षट्पदकुलैः सुपर्वस्त्रीलोलालकपरिचितं षट्पदकुलैः सुपर्वस्त्रीलोलालकपरिचितं षट्पदकुलैः स्फुरत् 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 लाक्षारागम् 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 स्फुरल्लाक्षारागम् पुरल्लाक्षारागम् पुरल्लाक्षारागम् स्फुरल्लाक्षारागम् पुरल्लाक्षारागम् पुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणी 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 ज्योति ज्योतिः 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 अरुणैः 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 ज्योतिररुणैः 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 तरुणतरणि ज्योतिररुणैः तरुणतरणि ज्योतिररुणैः तरुणतरणि ज्योतिररुणैः स्फुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणि ज्योतिररुणैः पुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणि ज्योतिररुणैः पुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणि ज्योतिररुणैः भृतम् भृतं भृतं कान्त्यम्भोभिः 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 भृतं कान्त्यम्भोभिः घृतं कान्त्यम्भोभिः घृतं कान्त्यम्भोभिः विसृमर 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 मरन्दैः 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 सरसिजैः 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 विसृमरमरन्दैः सरसिजैः विसृमर मरन्दैः सरसिजैः विसृमर मरन्दैः सरसिजैः घृतं कान्त्यम्भोभिः विसृमरमरन्दैः सरसिजैः घृतं कान्त्यम्भोभिः विसृमर मरन्दैः सरसिजैः घृतं कान्त्यम्भोभिः विसृमर मरन्दैः सरसिजैः विधत्ते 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 कामाक्ष्याः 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 चरणयुगलम्
चरणयुगलं चरणयुगलं बन्धुपदवीम् बन्धुपदवीं बन्धुपदवीं विधत्ते कामाक्ष्याः विधत्ते कामाक्ष्याः विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगलं बन्धुपदवीम् चरणयुगलं बन्धुपदवीं चरणयुगलं बन्धुपदवीं Okay. This shloka, Bharati, you can recite now. सुपर्वस्त्रीलोला सुपर्वस्त्रीलोलालकपरिचितम् षष्टदकुलैः Shatpada. पदकुलैः स्फुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणिज्योतिररुणैः भृतं कान्त्यं भोभिः विसृमरमरन्दैः सरसिजैः विधत्ते कामाक्ष्या चरणयुगलं बन्धुपदवीम्. There it should be Kamakshiyaha. Small mistake is there in the lyrics over there. Okay. धत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगलं बन्धुपदवीम्. Okay. Same thing you can repeat. Sri Vidya. Repeat the shloka. In this shloka, there's Upamalankara. पर्वस्त्रीलोलालकपरिचितं षट्पदकुलैः स्फुरल्लाक्षारागम् Actually, Phara is Mahaprana. Spural. स्फुरल्लाक्षारागम् तरुणतरणिज्योतिररुणैः भृतं कान्त्यां भोभिः विसृमरमरन्दैः सरसिजैः विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगलं बन्धुपदवीम्. This Kamakshaha Charana is compared to the lotus directly. And you can see the bees around the lotus has been compared to the celestial women's curly hairs who are doing namaskara to Kamakshi. And the alta, you can say, alta like Laksha Ragam in her feet has been compared to the Jyoti of Surya falling on the lotus. Like that imagination is going on. Okay, this is Upama Alankara. Next shloka, Sri Vidya, you can repeat. One more shloka we'll teach today and we'll finish the class. Okay. Rajaha रजः संसर्गेऽपि संसर्गेऽपि रजः संसर्गेऽपि रजः संसर्गेऽपि स्थितम् अरजसामेव अरजसामेव
हृदये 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 स्थितमरजसामेव हृदये स्थितमरजसामेव हृदये स्थितमरजसामेव हृदये रजः संसर्गेऽपि स्थितमरजसामेव हृदये रजः संसर्गेऽपि स्थितमरजसामेव हृदये रजः संसर्गेऽपि स्थितमरजसामेव हृदये परम् परं परं रक्तत्वेन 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 परं रक्तत्वेन परं रक्तत्वेन परं रक्तत्वेन स्थितमपि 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 विरक्तैक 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 शरणं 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 स्थितमपि विरक्तैक शरणं स्थितमपि विरक्तैकशरणं स्थितमपि विरक्तैकशरणं परं रक्तत्वेन स्थितमपि विरक्तैकशरणं परं रक्तत्वेन स्थितमपि विरक्तैकशरणं परं रक्तत्वेन स्थितमपि विरक्तैकशरणं अलभ्यम् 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 मन्दानाम् मन्दानां मन्दानाम् अलभ्यं मन्दानाम् अलभ्यं मन्दानाम् अलभ्यं मन्दानाम् दधदपि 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 सदा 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 मन्दगतिताम् मन्दगतितां मन्दगतिताम् दधदपि सदा मन्दगतिताम् दधदपि सदा मन्दगतिताम् दधदपि सदा मन्दगतिताम् अलभ्यं मन्दानाम् दधदपि सदा मन्दगतिताम् अलभ्यं मन्दानां दधदपि सदा मन्दगतिताम् अलभ्यं मन्दानां दधदपि सदा मन्दगतिताम् विधत्ते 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 कामाक्ष्याः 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 विधत्ते कामाक्ष्याः धत्ते कामाक्ष्याः विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगम् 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 आश्चर्यलहरीम् आश्चर्यलहरी आश्चर्यलहरी विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगमाश्चर्यलहरीम् विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगमाश्चर्यलहरीं विधत्ते
विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगमाश्चर्यलहरीम्. Okay. Bharati, you can recite the shloka. रजः संसर्गेऽपि स्थितमरजसामेव हृदये परं रक्तत्वेन स्थितमपि विरक्तैकशरणम् अलभ्यं मन्दानां दधदपि सदा मन्दगतिताम् विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगमाश्चर्यलहरीम्. We'll revise the shlokas again. In this shloka, he is using, Mukkavi is using Shlesha Lankara. That means same word, two different meanings. For example, Rajaha, then Arajasa, two different meanings. Raktatvena, Viraktaika Sharanam, Mandanam, Mandagatitam. So all these three words, they have different meanings in different places. Okay, that way he's using Shlesha Ankara. Okay, we'll move on to the sixth shloka, which Bharati would recite. Sixth and seventh, 8, 9, 10 by Sri Vidya. This is a just revision of today's shlokas. Okay, move on to the sixth shloka slide. Okay. ययोः पीठायन्ते विबुधमुकुटीनां पटलिकाः ययोः सौधायन्ते स्वयमुदयभाजो भणितयः ययोर्दासायन्ते सरसिजभवाद्याश्चरणयोः तयोर्मे कामाक्ष्याः दिनमनुवरीवर्तु हृदयम्. Next shloka. नयन्ती सङ्कोचम् सरसिजरुचं दिक्परिसरे सृजन्ती लौहित्यम् नखकिरणचन्द्रार्धखचिता कवीन्द्राणां हृत्कैरवविकसनोद्योगजननी स्फुरन्ती कामाक्ष्याः चरणरुचिसन्ध्या विजयते. Kavindranam also you can stop there. Same way. Okay. Next shloka by Sri Vidya. विरावैर्माञ्जीरैः किमपि कथयन्तीव मधुरम् पुरस्तादानम्रे पुरद्विजयिनिस्मेरवदने वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह. Wait. Sri Vidya. Vayasyeva Praudha, you stop there. After that, Shithilayati a Premakalaha Praroham. Okay? वयस्येव प्रौढा शिथिलयति या प्रेमकलह प्ररोहं कामाक्ष्याः चरणयुगली सा विजयते. Next shloka. सुपर्वस्त्रीलोलालकपरिचितं षट्पदकुलैः पुरल्लाक्षारागं तरुणतरणिज्योतिररुणैः भृतं कान्त्याम्भोभिः विसृमरमरन्दाय
विस्मरमरन्दैः सरसिजैः विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगलं पदवीम् Next shloka. रजस्तं सर्गेऽपि स्थितमरजसामेव हृदये परं रक्तत्वेन स्थितमपि विरक्तैकशरणम् अलभ्यं मन्दानां दधदपि सदा मन्दगदितां विधत्ते कामाक्ष्याः चरणयुगमाश्चर्यलहरीम् Okay, good. Any question answer? We'll have just 5 minutes to, if anybody wants any. Bhagini, you are in mute. Okay, ma. Okay. Okay. Wait. No, allowed to talk. Okay. I think Devika Ravi. Ram. Namaskaram, Ah, Mahodaya. Namaskaram. When it comes to pronunciation, I just find this place a little difficult, especially when there is an Alpa Prana, Mahaprana, and Alpa Prana in the same Varga. For example, it is the, ti. How to stress and say that? I find that very difficult. If they are in two different Vargas, we somehow manage, but for me, I'm finding it personally very difficult to do that, ma'am. Can you just give me some guidance how to chant that? Yeah, I can understand, but this comes only by practice, by hearing, by listening to whoever teachers. Just by listening and grasping is the only way. The P. If you are in direct class, it will be easy. If you are in the direct class, it will be very easy yeah. to correct. Because it is online, it is slightly difficult. If you chant sometime, I can ask you to chant next class, from next class onwards. I'll ask participants to chant. At that time, anyway, we'll be directly seeing you on the online, okay? In the screen. At that time, I might correct you. If you are doing some mistakes, I'll surely correct you, and how to pronounce, I can tell you, okay? By Thank you, seeing the mouth of the teacher, you can get it. That's it. That's the only way. Huh? Okay. Dhanyavada. Okay. Dhanyawad. Ram. Next is Bharati Venkat. Madam, Okay. காமாக்ஷியாக வருது இல்லையா? ஹலோ, சொல்லுமா. காமாக்ஷியாகன்னு வருது இல்லையா? இந்த கோடு வந்து அப்படி வருமா? எந்த கோடுமா? கீழே ஒரு கோடு இருக்குல்ல, லைட்டா காமாக்ஷியாக அப்படிதான் சொல்றீங்க. ஒரு இங்கிலீஷ்ல சொல்றியா? நீ சம்ஸ்கிருதத்துல பாக்குறியா, இங்கிலீஷ்ல பாக்குறியாம்மா? நான் இங்கிலீஷ் தான் பாக்குறேன். இங்கிலீஷா? ஹெச் போட்டாக்கா விசர்க்கம். ஹெச் போடுறது இல்லையா? காமாக்ஷியாக. ஹெச் போடுறது இல்லையா? அந்த ஹெச் தான் வந்து ஹெச் போட்டு ஒரு டாட் வைக்கிறா இல்லையா? அதான் விசர்க்கம்னு பேரு. அத அப்படின்னு ப்ரொனவுன்ஸ் பண்ணுங்க. ஓகே ஓகே. விசர்க்கம் வந்து இதுல வரும், சான்ஸ்கிரிட்ல போடுவீங்க இல்லையா? ஆமா, சான்ஸ்கிரிட்ல வந்து ரெண்டு டாட் வைக்கிறோம் இல்லையா? அது பேர் விசர்க்கம் பேரு. விசர்க்கம். கரெக்ட். இங்கிலீஷ்ல வந்து ஹெச். சரியா? ஓகே ஓகே ஓகே. Okay. Thank you. Okay. Next participant. Anybody wants to ask? Jayashree. Okay. Jayashree. Ram Bhagini. Ram. Practice, coming to the practice, since this is on Padarinda Shatakam, which where the verses are very big, so means we have to
at a stretch we need to pronounce, right? So could you please take it revision 2 more times? Means first time panelists are doing along with you now. So next time again 2 verses. Again last coming, then full words. Yeah. Can the practice can be done like that? But because compared to Arya Shatakam, I think Arya Shatakam is easy compared to the Padaravindam. So that's what I would want to do. Oh, you want to repeat the shlokas by the participants Shlokas or with by the the panelists 2 more times? panelist, yeah, 2 more times. So right now you're dividing and you're asking them to chant, right? And again, Yeah. at a stretch, you're asking them to go for all the 4 lines. So rather than that, with you only, just make us to practice two verses at a time, and then 4 verses at a time. First line, and 2 then times. 2 Pada. lines, You are and then telling, 4. okay, you are telling the pada. Okay, 2 padas, one, then again. One time, again 4, again 1 time. Okay, sure. No problem. Okay, we'll try to do that. Thank you. Thank you, From Bhajan. next time, I will ask participants also to repeat. Maybe few participants can do that on daily basis. Sure. Okay. Yeah. Okay, ma. Next one. I think Jyoti Shena. Namaskar. Yeah, Namaskar. Namaskar. Yeah. I always wanted to learn from you something. I've learned Narayana is from Shankar Rama, and I'm learning from Ramya. So you always learn. Now in Okay. this I want to Now after each class you are going to take revision of, like, next time you will take from 6 to 10 months and then start on the 11th, right, Guruji? Yeah. Maybe 1 to 10 also I'll revise again. 1 to 10, and then okay, and then start on the new one. Okay, maybe sometimes I'll revise in the first starting of the class. Maybe sometimes I'll revise at the end of the class. No problem. Okay, somewhere during the class time I'll revise surely. Okay. I learned Narayanyam from your son. Okay, very good. It's very nice to know about that. Okay. Okay. Move on to Pushpa next. Okay, Jyoti. Namaste. Ram. Namaste, Begini. Ram. Namaste. Namaste. And this one, part 2, where we'll get script? Oh, I think that I'll leave it to Shweta. It is not posted in the... Shweta, you have to apply for this. Can get the script in course content, Bagini. All scripts we will upload in Monday. All language. Okay, Bagini. Dhanyavada. You can check course content, Bagini. Only Devanagari. Just I checked. That one. I want Devanagari only. Just I checked it is not uploaded. That's why I asked you. Monday we will upload again. Yeah. Okay. Thank you. Dhanyavada. Namaste. Okay. Dhanyavadaha. Ram. We'll finish the class today. We'll tell Hanuman Shloka. Okay. From next class onwards, I think I can ask the panelists to tell this last Hanuman Shloka also. Okay. Today I'll tell. Okay. Buddhirbalam yashodhairyam nirbhayatvamarogata ajadyam vakpatutvam cha hanumatsmaranad bhavet. Ram. Punarmilamaha. We'll meet on the next class. Ram.